spot pohon beringin berbuah. Nyebrang sungai ya, sungai ke pos kita ya, menggunakan sampan. Dia pernah aku nyari yang dia, Pak. Oke. Kalau dia berbuah, dia lebih nyantap. Sepai itu, ada tempat tidak belakang tuh. Pernah lama, mentau, kenua. Oke, kita sampai di spot berburu. Semoga poin. Oke, spot pohon beringin berbuah ya. Oke. Alah, habis pula magazin. Ya, nampak jam? Nampak, jelas ya. Nampak kan? Tujuh. Gimana nih kok tipeo? Udah mulai kan? Dah. Teman. Oke teman-teman, kita pulang dulu. Kita udah ada poinnya. Poinnya udah dibawa sama teman ke sana. Belum. Dia makan buah beringin ini ya. Buah beringin cukup besar ya. Pohonnya di atas. Kita lanjut pulang ya. Kita lihat poinnya. Kita pulang menuju perahu teman-teman. Oke teman-teman, ini poin kita 4 ekor ya. Oke, mantap. Oke, ini poin kita ya. Mantap. Dah. Oke, kita lanjut pulang. Oke, sampan ya. Wah. Oke, ini poin kita di depan. Ada ekor. 5 ekor nih. Nah, ini lagi dibersihkan. Mantap. Ini pakai uklik ya nih. Ini baru merebak juga. Oke, kita lanjut pulang karena ini hari Jumat. Kita mau sholat Jumat dulu ya.
Oke.